Azul ay imeddukal timeddukal. S tferriḥt i d-ttuɣaleɣ ad ḍriqeɣ ɣur-wen i wakken ad wen-d-awiɣ ajdid. Donc, tikkelt-agi, la vidéo-agi ad twalim tura, ussan-agi ruḥeɣ yiwen umkan, ufiɣ dinna des écritures libyques, les écritures imaziɣen n tifinaɣ, d tiqdimin mliḥ, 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 mliḥ. Après, ẓriɣ belli à peu près ulac anda llant. Ensuite, j'ai pris quand même waḥed ssmana-agi xedmeɣ akken cwiya unadi. Ɛla ḥsab kan aniwer ssawḍeɣ, ufiɣ belli effectivement ulac win d-ihedṛen fell-asent, ulac win tt-yufan, ulac win tt-découvrin, tzemrem ad d-tinim belli d tikkelt tamezwarut akk ara tḍillem fell-asent. Tagi d tamezwarut, donc ad wen-d-skan les images-nni rapidement, ha-t-a d tigi. Teqqim, yeɛni, lmeɛna-nsent, ad wen-d-iniɣ amek i tt-sneṭqeɣ nekkini. Ɛla ḥsab akken ketben tifinaɣ, donc wagi ad tettwalim. Ha-t-a tura ad wen-tent-id-sekneɣ. Nekkini ce qui m'intéresse beaucoup plus di teqsiṭ-agi, les écritures-agi, les figures-agi, enfin, ayen i yeɛnan akk, c'est-à-dire, les écritures-agi, lektiba-agi d-ufiɣ, d lmeɛna-nsent beaucoup plus. Mačči d l'endroit. L'endroit importe peu. Mais lmeɛna-nsent, bɣiɣ mliḥ, mliḥ ad ẓreɣ. C'est pour ça, j'ai contacté certains amis yeqqaren akk lecɣal-agi. Je ne sais pas ce qui se passe, ur ɛad i d-rran la réponse. Ur ɛad i d-rran la réponse, ad traǧuɣ deg-sen. Ma yella, nekki, de toute façon, ur ten-ttraǧuɣ ara xilla. Ma rran-iyi-d la réponse, ad wen-tt-id-fkeɣ. Neɣ ma ulac, ḥewwset kunwi. Akka s-teqqar Nna Faḍma Ḥwari, ass-agi d taqsiṭ-agi, ad wen-d-ḥkuɣ ass-agi. Nesɛa dagi yiwet temɣart, teqqar-as Faḍma Ḥwari, ad tt-yerḥem Rebbi, d tameṭṭut n umjahed, teǧǧa meskint à l'âge de 20 ans neɣ 22 ans. Tessemɣer-d mmi-s, teqqim akken fell-as, jamais tɛawed zzwaǧ. Après, à la fin, texxex cwiya. Mbeɛd, après, yiwet tikkelt, nḥemmel-itt mliḥ, nekkni s igerdan. Mbeɛd, neẓra akken yellan yiwet tikkelt deg uxxam, après nruḥ ar dinna, nettqeṣṣir akk yid-s, teḥku-aɣ-d akk timucuha. Après, à un certain moment, tenna-k, ad ruḥeɣ ad ẓalleɣ. Donc, elle a interrompu l'histoire-nni, nekk d-ḥkuɣ belli. Dɣa nniɣ-as, ih, a Nna Fa, ma tẓalleḍ, dɛu-yaɣ-d awal xir. Dɣa tenna-k, ih, a tarwa, dɛu-d awal xir, ih. Après, armi d-uɣal, dɣa, nekkni, on n'a pas, yeɛni, demandé la suite n tmacahut-nni, nniɣ-as, a Nna Fa, acu ɣ-tedɛiḍ? Ah, Allah, a tarwa, ar ttuɣ. Amek a Nna Fa, ayɣer, akken zeɛma tenniḍ, dɛu-d awal xir, akka, irkelli, ad nɣer, ad nimɣur, ad nexdem, ad nezweǧ, ad nesɛu ṭumubil, akamyun. Ah, afet-iyi, a tarwa. Ruḥet ad tẓallem iman-nwen, dɛut iman-nwen. Ay atmaten, aytmaten-iw iqbayliyen, ad s-d-ɛiwdeɣ i la vidéo-agi, atan xedmeɣ-d une vidéo s tmeslayt n trumit, axaṭer ayagi yellan dagi, ayagi d-ufiɣ dagi, yesɛa, yuklal ad yettwassen, yuklal lɛibad ad fehmen akk acu d tamsalt-agi. Umbeɛd qqimeɣ à un certain moment, ttḥekkireɣ, qqareɣ, c'est pas possible amkan am wagi ur ttafeɣ ara des traces imezwura. D ṣṣeḥ, mi ara ḥekkreɣ akkagi, d ṣṣeḥ, kif qqaren, yella wanda iḥul et tout, mais ufiɣ-d. Ufiɣ-d. Ufiɣ-d, ad wen-d-sekneɣ. C'est merveilleux, donc acu kan ṭṭameɛ, ṭṭameɛ agad yeɣran tamaziɣt, neɣ agad ikussen akk lecɣal-agi, ad ɣ-d-yini acu d lmeɛna akk dagi, s wacu yekteb dagi. Donc, ha-t-a, yekteb da, yekteb da, yekteb da, yekteb da, yekteb da. Ah, yekteb da. C'est le message n lejdud, donc, ɛawed-iyi wakken ad t-id-sseɣreɣ, nekk ad wen-d-sekneɣ lektiba-agi, kunwi walit lmeɛna-nsent, amek tenṭeq. I wakken ad nwali, yeɛni, leḥwayeǧ nḥemmel aẓar-nneɣ. Twalam, akka i wen-d-nniɣ belli ilaq mkul mi ara neffeɣ ɣer wabeɛḍ n yimekwan, ad nefteḥ allen-nneɣ, ad nefteḥ ssmeɛ-nneɣ. Nesɛa imudaɣ, nesɛa lexlawi, nesɛa lebḥer, nesɛa yal lerbayeḥ ugama. Tzemreḍ ad d-tiniḍ belli nekkni la nature nous a vraiment gâtés, nous a gâtés. Ayɣer ur nettprofiti ara? Mi ara ffɣem dans la nature, essayez de garder un silence pendant longtemps. C'est-à-dire, même tleḥḥum i sin yid-wen, ur ttqeṣṣiret ara. Ḥekkret iferrawen, ḥekkret ifurkawen, walit tibdawin i lqaɛa, slet i yefrax, ayen i d-ineṭqen, ayen i skerfcen, walit agama, walit iblaḍen, walit akka, walit igenni, walit lqaɛa, leḥcic, walit anida, observez, c'est-à-dire, ḥekkret, après cṭuḥ akka ma tufam-d iman-nwen belli vraiment tjemɛem-d iman-nwen. Tafem iman-nwen rectifié, c'est-à-dire à l'aise. Dinna, ẓriɣ, yerna daɣen ilaq ad tilim en contact. En contact akked waten, ad telḥum ḥafi, c'est-à-dire ma tleḥḥuḍ ḥafi, aql-ak-id, tu absorbes l'énergie de la terre. Pour observer ccɣel-agi, parce que des fois, yiwen ad k-d-yeǧǧ agerruj, neɣ ad k-d-yeǧǧ un message, ad k-t-id-yessers anda ad tettwaliḍ kan, ur tettfiqiḍ ara. Qqaren-ak ma tebɣiḍ ad teffreḍ lḥaǧa, err-itt sdaxel n tektabt. Voilà. Mi yewweḍ-d lawan, nniɣ-awen-d belli sser i wakken ad tafem akk lecɣal-agi, soyez attentif. Attentif, akka ma awen-d-bedreɣ. Wagi nniɣ-t-id s teqbaylit, ayagi d-nniɣ s teqbaylit dagi, ur t-nniɣ ara i la vidéo n tṛumit. Ad qqimeɣ ɣef lektiba-agi, ad syaɣ acu, ad syaɣ ad imaginiɣ acu bɣan ad ǧǧen dagi imezwura, ayɣer ketben dagi, acu bɣan ad d-inin. Bɣiɣ ad fehmeɣ, bɣiɣ ad fehmeɣ xas uma ur ɣriɣ ara. Xaṭer dagi, par exemple, dagi, iban belli d lektiba, c'est une phrase. Tihin iban c'est une phrase, tagi iban c'est une phrase, tagi iban c'est une phrase. Dagi daɣen yella wacu ifasin cwiya, difficilement, dihin les pointillés wulli, mais la phrase-agi neɣ tagi, neɣ tagi, amek akken alignent, akked tin n wadda, amek aligné. Alors là, c'est grandiose, c'est grandiose. C'est grandiose, c'est une encyclopédie. D'imaginer dagi, c'est-à-dire vraiment, parce que zik, agad yeɣran mačči aṭas. Agad yeɣran, leqraya zik, elle est vraiment sacrée. Les écritures sont toutes sacrées. Donc, pour écrire ces phrases-là, déjà, ad twaliḍ ad heggin, ad swejden l'encre, ad swejden, amek ara t-id-swejden bac ad yeqqim akka, il va défier le temps, hein. C'est des milliers, des milliers, des milliers d'années. Asmi d-inventé l'écriture, c'était la première forme de l'écriture de l'histoire. Alors, de ça, dagi, puis le message a été étudié, donc vous imaginez la cérémonie, amek qqimen akk dihin, acu bɣan ad d-inin, amek myesfhamen, ainsi de suite, parce que ce n'est même pas artistique, hein, c'est pas une figure, par exemple, d taɣzalt, neɣ d lḥaǧa, neɣ d aɣersiw, ce n'est pas une scène de chasse, c'est un message bien codé, écrit avec des lettres, donc ils veulent laisser quelque chose, ils veulent dire quelque chose. Aql-aɣ en 2020, donc ass-agi le 26 août, neɣ le 26 août. Ulac, voilà. Regardez comment on a traversé, acḥal i nekcem i d-iɛeddan si tmurt-nneɣ, acḥal i d-yekkren tsuta, acḥal les générations et tout, mais donc, les messages-agi imezwura i yessen ad ketben pour la première fois, qui ont écrit quelque chose, on n'arrive pas à les lire, comment voulez-vous qu'on avance, là, comment voulez-vous ad naf iman-nneɣ, comment voulez-vous ad nexdem, bah oui, yesɛa lmeɛna. Nutni sur un laps de temps, faqen i lḥaǧa. Mais amer ad k-d-ǧǧen un message, ad ǧǧan-t-id i tsuta ad iteddun. Voilà, nekkni lxedma-agi nxeddem akk dagi, c'est pas pour nous. Ma ad d-iniɣ, par exemple, vous restez en village, c'est pas la génération-agi. Ass-nni walaɣ une vidéo, comme par hasard, d'une petite télé inconnue égyptienne, i d-yesseknen reportage n tmurt n Leqbayel, ukli, ben, figurez-vous, ttwalin-aɣ-d, c'est presque, ah non, yerna acu filmé, win akken ixedmen, isem-is lfilm-nni, win ixedmen les images, qu'est-ce qu'il a filmé? Il n'a pas filmé les villas, neɣ, il a filmé les anciennes maisons, anda restaurant ukli s la pierre originale, amek xedmen ukli ddal-nni akk bubla ukli, ur tt-ssinen ara, agi akk bnu tura ukli défiguré akk lḥala, moi, je suis pas ici pour critiquer, mais bac ad wen-d-iniɣ belli acu yesɛan lqima, acu yettdumun. Donc tura ma yella ad neḥreb akk ɣef lecɣal-agi, wagi i d le but-nneɣ. Puis kečč wali acu tḥemmleḍ. Wali acu tḥemmleḍ, wali acu ɣur tettruḥuḍ à l'étranger, par exemple, je ne sais pas, moi.